meksa ingsun lakune stangaya wara kelawan mekak hawa kang dur angkara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kang Danu Aji. Dan yang saya hormati para subscriber saya, dan yang saya hormati para sahabat Ustadz, dan saya paling hormati adalah sahabat-sahabat saya dimanapun Anda berada. Yang saya hormati kiai alim ulama yang di seluruh Indonesia. Pertama-tama kita panjatkan puji syukur kepada hadirat Allah Subhanahu wa taala. Dan junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Penelusuran kali ini bisa dibilang dekat karena ini cuma di depan rumah. Kita tidak belangsakan ke hutan atau ke kali-kali kemana, kita cukup di depan rumah. Dan konon katanya dulu nenek sahabat saya pernah di sini melihat atau mendengar suara macan, suara harimau atau suara-suara lain yang terdengar di depan rumah yang saya tempati ini, depan rumahnya di sini. Coba saya akan telusuri ada apakah di situ, apakah benar ada harimau di situ. Jikalau benar, saya ingin meminta supaya tidak mengganggu warga setempat atau tidak mengeluarkan suara-suara yang mengerikan atau lain dan sebagainya. Dengan izin Allah, saya ingin mencoba untuk berinteraksi dan menelusuri sebuah keberadaan harimau yang ada di depan rumah sahabat saya. Oke, ikuti saya ke TKP. Sahabat, kita sudah ada di tempat yang saya maksud tadi. Ini tempatnya seperti ini. Coba ini seperti ini, depan rumah sahabat saya. Bisa kita lihat juga, bisa kita telusuri juga di sini. Agak serem begitu ya, soalnya ini juga posisinya depan, juga di belakang rumah juga. Ini rumah yang tadinya ini beneran kebun bambu ya kak ya? Ya. Ini beneran kebun bambu. Oke, bisa kita mulai penelusuran. Tapi kita nyebrang atau gimana? Nyebrang ke sini ya? Kat. Nah, ini kita sudah ada di pinggiran tempat yang saya maksud tadi, depan rumah sahabat saya. Ini kita enaknya ke situ apa gimana ini kak? Kita ke situ aja ya? Ya, ke situ aja. Hati-hati ada. Kita agak ini kak, loncat ini. Hati-hati kak, hati-hati. Aman. Astagfirullah. Nah ini, ini kayak tempat penyeberangan ya, orang kalau mau ke sana nyebrang. Nah ini, nah di sini, lebih tepatnya ini sini saya berdiri ini. Mendengarnya di sini atau bukan kak? Nah, sini. Ini. Mana? Di sini. Oh di sini. Ini. Oh di sini. Di Ya, sini. Ya. Cuma di sini tuh tempat kalau di sini ini sawah udah ya, ini udah sawah ya, kayak tanaman gitu. Coba saya maaf, amit. Biar gampang kita, biar kameranya bisa. Di sini auranya kental memang kental. Saya akan coba berinteraksi. Ada apakah di sini emang apa benar adanya harimau di sini atau enggak ya? Coba saya berinteraksi sih. Agak takut sih saya tuh, merinding. Agak takut. Bismillah aja.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggak mual. Saya ceritakan yang berada di sini seperti yang dibilang sama neneknya sahabat saya, bahwa di sini ada terdengar suara harimau. Memang iya, di sini ada, tapi tidak mengganggu ya, tidak mengganggu. Dia cukup tenang, dia cuma menempati tempat sini dan dia tidak mengganggu. Dan bukan cuma harimau di sini, tapi banyak makhluk-makhluk yang menempati di sini, berbagai tipe Kak di sini. Banyak Kak. Coba di shoot ke rumahnya. Coba. Ini belakang rumahnya, ini kayak tebing ya, kayak pagar bumi gitu ya. Nah itu tempatnya di situ, pas di situ Kak, pas ya di situ. Nah terdekamnya di situ. Cuma kalau warga setempat di sini nggak ada yang pernah mendengar langsung, cuma mendengar ceritanya dari nenek sahabat saya itu. Dan dia tidak mengganggu sama sekali, atau dia mencoba berinteraksi kepada semua orang yang di sini, ibaratnya di sini, atau melancarkan air di sini buat mengaliri sawah, begitu kan Kak ya? Iya. Buat mengaliri sawah itu dia tidak mengganggu. Dia cuma menampakkan diri, dia tidak mengganggu, atau dia cuma mengeluarkan suara saja. Dan ini di sini ngeri banget Kak, ngeri banget di sini. Dan coba kalau di sawah sini saya agak penasaran Kak, biasanya Kak, maaf ini. Coba di sawah sini kayak basah nggak tuh? Basah ya, nggak usah turun ya. Coba di sini tuh. Sawah ini juga ada kayak perempuan, bajunya putih panjang, terus mukanya agak hancur. Di sini dia nggak pernah kelihatan, nggak pernah menampakkan diri, dia malu. Wah merinding langsung tuh, nah, merinding. Wah datang. Maaf Bah, maaf. Ini datang nih Kak, bener. Kak sepan nggak? Sepan. Alhamdulillah. Ini soalnya kayak ini tuh langsung ke mengarah ke hutan ya arahnya ya, berarti kalau dari sini kok arahnya langsung ke hutan, ke sana itu langsung sontok ke hutan sana. Jadi saya pikir Kak, kalau di sini tuh kiriman dari hutan ya, pikir gitu. Ini di sini kan bekas pohon bambu ya di sini tempat rumah. Dan mungkin merinding saya. Saya sudahi aja videonya di sini. Merinding banget. Saya nggak betah di sini. Saya sudahi videonya. Pertama-tama saya akan mengucapkan terima kasih yang sudah menyaksikan video saya, dan ambil hikmahnya, ambil benarnya, buang salahnya, ambil manfaatnya, ambil hikmahnya dari video saya. Dan jangan lupa share, komen, subscribe, dan like. Jangan lupa di share. Saya gugup ngomong soalnya, saya agak takut ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.